Hello guys, ketemu lagi di channel yang membahas video review smartphone Indonesia. Kali ini ada kabar mengenai Xiaomi Mi A2 yang akan melenggang 25 Juli. Seperti apa kisahnya? Yuk kita simak sama-sama. Semakin kesini, rumor seputar Xiaomi Mi A2 kian kencang berhembus. Rumor terbaru menggambarkan terkait jadwal rilis Xiaomi Mi A2. Menurut laman My Smart V, pada tanggal 13 Juli 2018 yaitu hari Jumat, Mi A2 kemungkinan besar bakal dirilis pada tanggal 25 Juli 2018. Acara perilisannya bakal digelar di Madrid, Spanyol. Jika benar, momen itu akan bertepatan dengan kompetisi yang baru-baru ini diadakan oleh perusahaan dalam Mi Community. Xiaomi Mi A2 bakal tersedia dalam total 4 konfigurasi penyimpanan dan memiliki 3 varian warna. Dimulai dari model pertama, Xiaomi akan menawarkan RAM 4GB, memori 32GB, dan RAM 4GB dengan memori 64GB. Kemudian, guna bersaing dengan smartphone high-end, Xiaomi Mi A2 juga memiliki varian RAM 4GB dengan memori 128GB serta RAM 6GB dengan memori 128GB. Sementara itu, seperti yang disebutkan di atas, smartphone ini bakal memiliki 3 varian warna. 3 warna yang tersedia yakni hitam, biru, dan emas. Seperti yang diharapkan, Xiaomi Mi A2 akan didasarkan pada Mi 6X tahun ini yang diluncurkan bulan Mei lalu. Dengan demikian, smartphone ini bakal memiliki rasio layar 18:9 dengan setup dual kamera di bagian belakang. Sementara di bagian dalam, Xiaomi Mi A2 bakal ditopang prosesor Qualcomm Snapdragon 660 yang akan membuat kinerja smartphone semakin mewah atau menawan. Beranjak ke sistem operasi yang berjalan di dalamnya akan menggunakan Android 8,1 Oreo sebagai bagian dari program Android One. Sayangnya, harga Xiaomi Mi A2 belum dikonfirmasi. Perusahaan masih akan menutup rapat-rapat bandrol harga dari smartphone ini hingga perilisan tiba. Demikian kabar mengenai Xiaomi Mi A2 yang akan melenggang atau dirilis 25 Juli 2018. Dukung terus channel ini seperti biasa ya. Like, share, and subscribe. Sekian dan terima kasih.